Baiklah, saya Mas Indra, semoga dalam kehidupan selamat. Oi, dek baa pasanan. Oi, dek babang lain, dek lah duduak jo ayah. Baa, baa kok babao bamanang, oi. Dipapanjang dari Datuak Layang lalu pun, cubo ulang pantun sabanta ko, ulang dari pangka alih, pasan dari Datuak Layang. Lanjut ka utang. Ai buliah nagari, ai sanang bakoi. Dajan batipuah, semoga dalam kito duduak. Ai batangan. Selalu bagurau selalu. Abih lapiak babang lai yang mata tajua, anak batambah banyak juo. Dari Bang Boy. Dari Bang Boy. Ya, di Bang Herman, di Bang Boy, di bapanjang lagu niko. Salam-salam tu mamak sanak dulu sanak kasadonyo lah. Mandapek salam, salam bagurau malam ini dari Bang Boy, siang Bang Herman. Kalau dibaco soal anak-anak, sudah kalita naiak anak nan sadang main HP lain. Winda naiak sudah, ndak tahu di Winda. Ndak tahu. Oh, iko ko anak sia ko yo. Anak nan ketek sakali ko anak sia ko yo. Pasan dari Bang Herman. Anak puji. Lanjut, Kak. Ai duduak Mak Kumis, ai di nagari, ai. Ai dek babang layang jo Pak Wo kan lai pulo. Ai lah manangih Mak Kimis tabunak luruih. Ai dek kilangan bapiuah juo. Parang jo nak ari patang, onde anak sanang jo abak maintai anak dendang. Iyolah, kito tinggakan dulu karatuak saniang bapa, kandak dari Mak Kumis. Lah kito ledongkan. Kandak nan baru masih baduso-duso samalam kini, masih kandak Mak Kumis kito ledongkan, ka malagu lai, Pak. Ba? Ah, Tanjung Balik. Hah? Tanjung Balik. Tanjung Balik. Ayolah, wak agiah ka Tanjung Balik, yo. Yo, dari Mak Kumis, yo, salam-salam untuak dunsanak kasadonyo. Nan juo lah Kak Delta di lagu itu. Pasan dari Mak Kumis. Lanjut. Batuk bau.